Creí que lo habías entendido. Don Ramiro, don Ramiro, ahí sube Luis. Mi hermana y yo íbamos a hacer el primer viaje en metro juntos. Ese año lo inauguraron. Yo debía haber estado en el parque con ella ese día, pero yo sí entendí. Yo sí entendí. Perdón. Perdón. ¿Aló? Yo sabía que todavía estabas allá. ¿Por qué no has salido? ¿No habíamos quedado de que ibas a venir a la casa? No, habíamos quedado que íbamos a ir al bazar. Tenés que salir de la casa, Ramiro. Pero vos sabes que a mí no me gusta salir. Además, sí me habías dicho que ibas a venir. Nos encontrábamos en el parque, después dábamos una vuelta por el bazar y volvíamos a la casa. Creí que lo habías entendido.